Muchos conductores compran una dirección nueva antes de conocer la causa real de la falla. Y cuando el problema continúa, terminan gastando tiempo y dinero otra vez. Antes de reemplazar cualquier componente, primero, identificamos exactamente qué está provocando la falla. No solo vendemos piezas, respaldamos el resultado. Antes de reemplazar cualquier componente, lo primero que hacemos es identificar de dónde viene la falla. Y así nos aseguramos de solucionar el problema de tu volante desde la primera vez.